Hannes, málefni erlendra leikmanna í íslensku körfuknattleik, þetta eitthvað sem hefur verið mikið í umræðinu hjá ykkur á skrifstofunni? Já, þetta hefur náttúrulega verið töluvert í umræðinni, en já, mikið, hvað skal segja, það er náttúrulega mikið verið að ræða þetta innan hreyfingarinnar og þá náttúrulega fáum við þetta líka inn á borð til okkar og það má segja að það er bara allir að ræða þetta eins og undanförnum árum, þá hefa menn verið að ræða þetta. Því að það er þannig með málefni erlendra leikmanna að það eru skipta skoðanir það, nákvæmlega eins og til dæmis mótahald og ýmislegt annað sem fer fram hérna á sambandinu. Menn hafa ýmsar skoðanir á hlutunum og það er bara gott mál og það er eitt af því sem hefur núna verið svolítið töluvert núna á undanförnum mánuðum. Það er þessi erlendu leikmenn og hvert við ætlum að stefna því og hvað við ætlum að gera og það er eitthvað sem það bara skoða betur hjá okkur. Nú er framundan formannafundur, áttu von á því að þessi mál verði svona hitinn og þunginn í fundinum? Já, þau verður klárlega eitt af aðalmálunum hjá okkur á formannafundinum vegna þess að við ákváðum það hér núna fyrir nokkrum mánuðum síðan stjórn sambandsins að taka þetta til umræðu á formannafundinum og við höfum meðal annars tekið saman nokkrar hugmyndir hvernig hægt að gera breytingar á félagaskiptareglum varða erlenda leikmenn. Nú til dæmis að gera enga breytingu eða gera breytingar. Við erum með hugmyndir ákveðnum félagaskiptagluggum. Það er þarna inni þessi svokallað 3+2 regla, 4+1 regla. Þetta eru samtals 8 hugmyndir sem við sett fram og ég myndi segja að svona stærsta breytingin sem við sett fram þessi svokallaði félagaskiptagluggi. Forráðamenn og formenn félagana fengu þetta sent til sín í síðustu viku til yfirlestrar og annað og þar hvetjum við náttúrulega alla að kynna þetta vel innan sinna raða, halda áfram að ræða þetta fram á formannafundi, þannig að hvert og eitt félag komi með sína skoðun á fundin. Það skiptir verulega miklu máli. Vegna þess að ef að stór hluti hreyfingarinnar vill gera breytingar núna, þá er það hægt þar sem að stjórn sambandsins hefur ákveðið reglugerðarvald. Við getum gert breytingar ef formannafundurinn óskar eftir því og ég tel að við myndum gera það sjálfsögðu ef að svo væri. En enn og aftur segja, menn með skipta skoðanir þetta, það er engin með töfralausnina. Sumir vilja hafa 3+2, 4+1, sumir vilja gera okkur aðra breytingar og sumir vilja ekki gera neina breytingar. En það sem skiptir máli fyrir hreyfinguna, það er að ræða þetta yfirvegað, fara yfir þetta og vettvangurinn formannafundur að þessu sinni. Þar sem það er ekki þing á þessu ári, þá formannafundurinn í rauninni eins og þing hjá okkur. Þar hefur hvert og eitt félag eitt atkvæði og ég hvet bara hvert og eitt félag að mæta á fundin með skoðun á málinu. Það er það sem skiptir máli. Öll félög, ekki bara félög sem í efstu deild en næstu deild, heldur öll félöguna hreyfingarinn og allir sem aðild geta haft á formannafundi. Ef við tökum sem dæmi úrvalsdeild karla, er þetta svolítil erfið staða að bjóða upp á skemmtilega góða úrslitakeppni og skemmtilega góða deildakeppni og á sama tíma að vera að ræða þætti erlendra leikmanna því að mörgum finnst of í þessum málum, en að sama skapi erum við með hörku spennandi deildir í gangi og kvennadeildin hefur til dæmis aldrei verið jafnari. Nei, það er alveg rétt, þannig að þess vegna segjum maður, þetta hefur allt kosti, þetta hefur allt galla, menn hafa ýmsar skoðanir á þessu og það er alveg ljóst að þú talar kvennadeildina. Kvennadeildin okkar hefur aldrei verið eins skemmtileg eins og í vetur. Hún var jöfn, það var velfylgst með henni. Við tökum dæmi sérstaklega úrslitakeppnina hjá okkur og það er bara staðreynd, úrslitakeppninar hjá okkur hafa tekist mjög vel, saman hvort hjá strákum eða stelpum og það er náttúrulega þar koma erlendu leikmennir jafnt inn í hlutina eins og yfir veturinn og allt það, þannig að það má alveg segja það eru skipta skoðanir á hlutina, en það má ekki heldur gleyma því sem við stundum samt í þessar umræðu. Hlutverk íslensku leikmannina er töluvert og íslenski leikmennir margir hverjir hafa nú verið að standa sig vel í vetur hjá okkur og við megum ekki gleyma því að uppistaðan í liðanum okkar eru nú íslensku leikmennir, þannig að við viljum hafa ákveðna reglur erlendu leikmennina. Sumir segja vilja helst banna erlenda leikmenn og annað, en þá mögum ekki heldur gleyma því við höfum aldrei átt fleiri atvinnumenn heldur en í vetur í íslenska leikmenn erlendis. Við höfum aldrei átt eins marga leikmenn að spila á erlendri grundu eins og í vetur og það er fagnaðarefni. Við hljótum að vilja það líka að Íslendingar fá að spila erlendis og það er tækifæri sem við viljum allir fái. Þannig að þetta orkar allt tvímælis, bara númer 1 og 3, við þurfum að ræða þetta vel, við þurfum að taka ábyrga afstöðu og stundum finnst mér líka við sjálf vera að ræða þetta of mikið kannski innan okkar raða og gera of mikið úr hlutverki erlendra leikmanna. Við höfum sjálf verið að gera bara hreyfingin öll og það er eitt af því sem við þurfum líka þess að skoða. Af hverju erum við að gera það? Vegna þess að við eigum fullt af góðum og efnilegum íslensku leikmönnum, strákum og stelpum. Getur þá að gefa okkur einhverja innsýn í það hvernig frændur okkar sem jafnan svona samanburðar úrtækið okkar í öllu sem við gerum á Norðurlöndum haga sínum málum með erlenda leikmenn? Þar er þetta opið og svipað kannski hjá okkur sem að leyfa 2 bandaríkjamenn sem leyfa fleiri. Það var svokölluð 3+2 regla í Noregi en þeir eru aflöðana, hún er ekki lengur.
þannig að þeir sáu það að þetta var ekki að virka hjá sér, þannig að þetta til dæmis á Norðurlöndunum engin svona regla í gangi í dag sem að margir hafa verið að tala norska leiðin var í örfá ár og svo var hún aflögð, þannig að það má segja það að til dæmis Norðurlöndin, þau eru með mjög svipa regluverk og við og sum leyfa fleiri til dæmis kana, við viljum kalla það heldur hitt, því að við þurfum líka að hafa það í huga og það er vanandi evrópsku leikmenn og þessi svo kallega Bosman-dómur sem við féll í fótboltanum fyrir nokkrum árum síðan, að það er náttúrulega ástæðan fyrir því að við getum ekki takmarkað í lögum og reglum fjölda erlendar leikmanna, við getum takmarkað við kana og leikmenn utan FIBA Europe, þannig að það er þetta sem þarf alltaf að hafa í huga, þannig að við erum bara á svipuðum stað og flest löndin í kringum okkur. Þannig að umræðan sem fer hér fram innanlands, hún verður að taka tillit til alþjóðaumhverfisins. Klárlega, það er það sem við þurfum að gera og ég held þessi umræða ekki bara hér á Íslandi líka, hún á mörgum stöðum í kringum okkur, til dæmis þessi umræða í Svíþjóð og það er bara allt í lagi, það er allt í lagi að taka þessi umræða og ræða þetta og fara yfir þetta, en eins og við þurfum að taka ábyrgast, gera það sem við viljum gera, það sem hreyfingin vill gera og það er það sem skiptir máli. Viðar, málefni erlendra leikmanna í brennidepli þessa leiktíðina, hefur var við þessu umræðu? Já, ég orðið var við hana, en kannski ekki af mikið á aðrir, þar sem að maður er svolítið einangraður þarna fyrir austan, en klálega orðið var við þetta og allir að tala um þetta, eða flesti sem maður er í einhverju sambandi við. Og hvernig blasa þessi mál við þér? Já, mér finnst þetta bara rauninni ágætt eins og þetta er, en ég persónulega er hlindur 3+2 reglunni og það er bara nauðsynlegt að hafa þessu útlendinga, þeir gera deildina betri, bæði úrvalsdeildina og fyrstdeildina og kannski við sjáum það bara núna þar sem úrslitakeppnin er í fullum gangi að þetta er bara ég held að þetta sé flott eins og þetta er. Deildirnar eru náttúrulega bara góðar eins og þær eru, en ég held að það geti verið svona fín málamyndin að fara í 3+2, en ég heyrði til dæmis einhvern daginn að var eitthvað að vera að tala um 4+1 í fyrstdeildinu og mér finnst það bara þvæla. Ég meina við Höttur KR í bikarnum á Egilsstöðum og KR með 2 kanna og Höttur 1, það gengi aldrei upp til dæmis. Verður þetta eilíðar þrætuepli, þessi málefni erlendra leikmanna í boltanum? Já, ég meina menn hafa mismunandi skoðanir á þessu. Ég held að við ættum að hætta að hafa þetta sem einhver þrætuefni vegna þess að karfan er bara á mikill uppleið og það sem að smitast út í fjölmiðla og kannski í þjóðfélagi fyrir þennan bara venjulega Jón út í bæ sem að er ekkert mjög mikið inn í körfunni, að hann finnur kannski meira fyrir neikvæðinni heldur en jákvæðinni og ég held að við ættum að fara að einblína svolítið á það, en ég vil bara, eða persónulega myndi ég vilja fara í 3+2 og þá alveg saman hvort þessum þeir kanna eða slóena eða hvaðan sem henn koma þetta er bara körfubolti og menn er að keppa upp á titla og í þessu til þess að vinna, það er flestir vonandi þannig. Nú varst þú spilandi þjálfari á Hetti í vetur, varst með 2 bandaríkjamenn og svo mjög unga og efnilega stráka. Þessir ungu leikmenn og yngri leikmenn kannski á Egilsstöðum, hafa þeir myndað sér einhverja skoðun á þessu? Já, þeir náttúrulega voru sáttir með þessu útlendingar sem við fengum. Við vitum það til dæmis að við þurftum á þessum mönnum að halda. Við létum okkar ungu stráka spila og náðum svo sem ágætis árangri vetur. Við erum bara sáttir og ætlum að byggja á þessu. En það yrði hins vegar erfitt fyrir okkur ef menn ætlaði að fara að skera þetta eitthvað meira niður. En við hins vegar, það koma aldrei inn í myndina að taka 3. manninn í okkur. Það er bara ekki, það var bara svoleiðis, við ætlum að veðja á þessu ungu stráka en við þurfum hins vegar 2 menn með þeim og vonandi verður það þannig áfram. Þannig að ég held að þeir græddu bara á því líka ungu strákarnir, við vorum mjög heppnir með útlendinga. Þeir voru, hjálpuðu okkar strákum að vera betri og það er það sem ég held að það hjálpi mikið ungu strákum að fá að spila með betri leikmönnum, æfa með betri leikmönnum. Nú ert þú búin að vera í sportunni einhverja 2+ áratugi og fylgjast grannt með gangi mála. Hvernig lítur þú augum á þessa þróun sem hefur verið kannski síðustu 2 áratugi? Já, síðustu 2 áratugi. Já, allavega undanfarin ár þá finnst mér þetta aðeins að færast kannski í hendur útlendingana. Það hafa ég fór að rifja þetta upp eftir að þú barst með hugsa um þetta og mér finnst allavega í gamla daga innan gæslappa eða jafnvel bara fyrir 5 árum eða svo, þá var kannski 1 útlendingur í hverju liði sem að
var oft fenginn til þess að, bara náttúrulega þrjusu góður, en oft fenginn til að gera hérna útlendingana betri. Þetta er náttúrulega oft búin að vera ásar í gegnum tíðina sem er kannski ekki nógu gott, því að það skilja sér náttúrulega ekki í ásum, íslenskum ásum í staðinn. Helena náttúrulega kannski eina undantekningin þar. En hérna að þeir voru svona að gera miklu meira og Íslendingarnir voru samt mikið í brennidepli. Mér finnst svona að horfa yfir þetta núna, allavega kannski ég var að skoða allir framlag og stig og frákvist bara á hérna, hvernig það hefur verið í vetur og það er bara erlendir leikmenn sér alveg í 13 efstu sætin og þeir voru held í 13, þannig að það er ekki alveg kannski sömur svona áherslurnar finnst mér og ekki endilega besta þróunin. Hvað veldur? Því að nú getum við varla sagt að við séum að reka atvinnumannadeildir en við erum með atvinnumenn. Hvað heldur að hafi stuðlað að þessari þróun? Getur þú gert þér í hugalund hvað það væri? Já, bara ef einn fær sér kannan 2 þá fá allir sér kannan 2 eða ég er ekki svona ómikið inn í því kannski en það þurfa allir í rauninni að keppa á sama grundvelli og svo er þetta náttúrulega líka mikið lotterí hversu góðir kannandir eru og hversu vel þeir fitt inn í liðið og ég ætla náttúrulega ekki að vera að taka frá þeim íslenska leikmönnum sem eru kannski komin hvað lengst núna og eru búin að vera að berjast í allan vetur eða neitt svoleiðis en það náttúrulega mikið hlutverk sem að þessir erlendu leikmenn að framkvæma í þessum liðum. Er landslagið í dag eitthvað sem þú vilt sjá breytast? Vilt þú hafa hlutin einhvern veginn öðruvísi? Mér finnst þetta ekkit endilega eitthvað hræðilegt ástand, mér finnst alveg gaman að horfa ennþá en ég er hrædd bæði karla og kvenna að fólki svona tapi svolítið svona Íslendingurum í liðunum og þeir fá minna hlutverk og það náttúrulega getur skilað sér í verra landsliði eða allavega minna ábyrgð þeirra leikmanna sem í deildinni heima. Ég væri alveg til að prófa að sjá þessa 4-1 reglu í kvenna og mér skilst að vera að tala 3-2 í kalla eða bara 4-1 í báði og sjá hvernig það kemur út. Mér finnst það væri alveg góð tilraun að prófa það. Og ef það gengur ekki eða eitthvað, það getur verið að maður skiptir skoðun að ári.